am in the taxi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. I am in a taxi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Did you catch something last night? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? Nes di ddal rhywbeth neithiwr? The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. Did you have a shower? Ges di gawod? Ges di gawod? Ges di gawod? My cat is in Larius's house. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. His wife has left the house and his children have frozen in the garden. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Mae ei wraig wedi gadael y tŷ ac mae ei blant wedi rhewi yn yr ardd. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. I didn't like history when I was in school. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. Where is your hand? Lle mae dy law di? Lle mae dy law di? Lle mae dy law di? There are too many seagulls in town. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. You are not the boss. Dim ti 'di'r bos. Dim ti 'di'r bos. Dim ti 'di'r bos. How many people are there? Faint o bobl sy 'na? Faint o bobl sy 'na? Faint o bobl sy 'na? Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? What color is the van? It's green. Be 'di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be 'di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. Be 'di lliw'r fan? Mae hi'n wyrdd. The lesson was easier than usual. Roedd y wers yn haws nag arfer. Roedd y wers yn haws nag arfer. Roedd y wers yn haws nag arfer. The cider is better than the wine. Mae'r seidr yn well na'r gwin. Mae'r seidr yn well na'r gwin. Mae'r seidr yn well na'r gwin. Cader Idris looks higher than usual. Mae Cader Idris yn edrych yn uwch nag arfer. Mae Cader Idris yn edrych yn uwch nag arfer. Mae Cader Idris yn edrych yn uwch nag arfer. I didn't know that your parents were older than you. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. Don't go to that restaurant. The food is bad and the wine is even worse. Paid â mynd i'r bwyty yna, mae'r bwyd yn wael. A mae'r gwin yn waeth byth. Paid â mynd i'r bwyty yna, mae'r bwyd yn wael, a mae'r gwin yn waeth byth. Paid â mynd i'r bwyty yna, mae'r bwyd yn wael, a mae'r gwin yn waeth byth. Use the other door in an emergency. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. It has gone colder, hasn't it? Mae di oeri yn tydi? Mae di oeri yn tydi? Mae di oeri yn tydi? I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. The manuscript will be kept in a library. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Her perfume makes me sneeze. Mae ei phersawr yn neud i mi disian. Mae ei phersawr yn neud i mi disian. Mae ei phersawr yn neud i mi disian. It will be milder tomorrow. Talking about the weather. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. Is Brittany bigger than Cornwall? Yes. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? We forgot to thank her. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. If the United States is bigger than the United Kingdom, does it mean that the United Kingdom is smaller than the United States? Yes. Os ydy'r Unol Daleithiau'n fwy na'r Deyrnas Unedig, ydy hi'n golygu bod y Deyrnas Unedig yn llai na'r Unol Daleithiau? Yndi. Os ydy'r Unol Daleithiau'n fwy na'r Deyrnas Unedig, ydy hi'n golygu bod y Deyrnas Unedig yn llai na'r Unol Daleithiau? Yndi. Os ydy'r Unol Daleithiau'n fwy na'r Deyrnas Unedig, ydy hi'n golygu bod y Deyrnas Unedig yn llai na'r Unol Daleithiau? Yndi. She has always been like that. Mae hi wedi bod fel 'na erioed. Mae hi wedi bod fel 'na erioed. Mae hi wedi bod fel 'na erioed. They went to Marrakesh, but they didn't see Rocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw Morocco. Aethon nhw i Marrakesh a welon nhw Morocco. You are the one who is sulking. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. Ti sy'n pwdu. The oysters have escaped but the jellyfish is still here. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. If the bridge was wider, it wouldn't be so narrow. Tasai'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. Tasai'r bont yn lletach, 'sa hi ddim mor gul. I think that these dogs think that they are cats. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y cŵn yma yn meddwl mai cathod ydyn nhw. She's been shot by someone who has been in prison at least 3 times. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia dair gwaith. Are they aware that the food that they give to their children is poisonous? Yes. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. Ydyn nhw'n ymwybodol bod y bwyd maen nhw'n ei roi i'w plant yn wenwynig? Ydyn. The sooner the better. Gorau po gynta. Gorau po gynta. Gorau po gynta.